آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد. Ing dâlem arè samangkèn, sè ka'dimma arèna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Arè Sennèn Rasulullah èlahèrraghi. Arè Sennèn Rasulullah èangka' dâ' ka Isra Mi'raj. Bân neng arè Sennèn jhughân otabâ neng malem Sennèn ka'dinto Rasulullah hijrah. Bân neng arè Sennèn ka'dinto Rasulullah ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhingghâllaghi abdhina sareng ajunan, adina'aghi dâ' ka abdhina sareng ajunan, Al-Mahajjatal Baidha. Keterangan-keterangan sè jelas ampon, sè tèra', lailuha kanahariha, malemma padâ bi' siyangnga, malemma artèna adâ' è dâlem setiap zaman bân è dâlem setiap bâkto, ampon èjellassaghi sunnah bân kawâjibhân sè èterrangngaghi sareng Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lailuha kanahariha, malemma padâ bi' siyangnga. Malar moghâ abdhina sareng ajunan èparèngè taufik sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokahna Nabi Muhammad, bâdâ neng kaistiqomahan atoro' bân ngalaksana'aghi sadhâjâ kon-pakon bân anjuranna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian è ka'dinto èjellassaghi tentang kebiasaanna manossa. Kebiasaanna manossa sè parlo èpateppa' bân sè parlo èbeccè', èngghi ka'dinto bangga kalabân kalambhi otabâ bangga kalabân madhahirid dunya, bangga kalabân parkara sè bhâghus sè nampa' neng mata. Beliau adhâbu, "Wa qala al-qailu sururun nasi fi lubsil libasi." Manossa ka'dinto biyasana bangga ketika ngangghuy kalambhi, artèna ngangghuy kalambhi sè bhâghus. Sedangkan, "Wa jam'ul ilmi fi tarkin nu'asi." Manabi orèng ghellâ' ka'dinto terro ngompollaghina èlmo, bânnè kapala ajubâ pas andi' èlmo, otabâ kapala abân-surban andi' èlmo, tapè èlmona ghellâ' ka'dinto ta' bisa kacuali kalabân ongghu-ongghu, sala sèttongnga carana kalabân adhingghâllaghi asarèn. Na'am, partama è ka'dinto èjellassaghi masalah manossa, kabiyasaanna bangga kalabân ngangghuy rasoban sè mewah, sè bhâghus, sè sampè' arghâna sampè' 1 juta, 2 juta kalambhina. Otabâ, napa nyamana, sampè' 12 juta. Hal ka'dinto manabi sampè' lebbi dhâri, nama, lebbi dhâri kabhutowan, ka'dinto èhisab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bân bhâkal ètanya'aghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè pas sampè' ngangghuy kalambhi nèro ka ghâyâ kalambhina orèng-orèng kafir. Nèro dâ' ka kalambhi, nèro kalambhina orèng-orèng sè ta' toman nyembhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana manabi ajunan nèngalè neng kètab fikih, è ka'dissa bâdâ faslun fil libas. Abâli polè dâ' ka sunnah Rasulullah, faslun fil libas. Bâdâ fasal è dâlem libasu Rasulillah, fi libasi Rasulillah, angghuyanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena, napa nyamana, orèng Islam aghâdhuwân cara dhibi' è dhâlem ngangghuy kalambhi. Orèng Islam andi' model dhibi' è dhâlem ngangghuy rasoban. Kabhângghâna orèng Islam èngghi ka'dinto kalabân ngangghuy rasoban sè atoro' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ta' ponapa ngangghuy rasoban bhâghus, karana dhâbuna, napa nyamana dhâbuna para sahabat ketika marèksanè, "Innar rajula yuhibbul labsal jamil." Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha jamil yuhibbul jamal." Ta' èkoca'aghi sombong orèng ghellâ' ka'dinto manabi koro ngangghuy kalambhi bhâghus. Ta' èkoca'aghi sombong orèng ghellâ' ka'dinto manabi lebur ngangghuy kalambhiyân saè. Cuman, napa nyamana sè parlo èparhatèyaghi è dhâlem rasoban ka'dinto duwâ'. Partama èngghi ka'dinto model. Model jhâ' sampè' bangga, jhâ' sampè' lebur ngangghuy modella orèng-orèng sè ta' tao nyembâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè pas sampè' kalambhi ka'dinto mokka' aurat, sè ka'dimma abâ' sareng abdhi, napa? Sè ka'dimma adâ' orèng binè' maso' ka sowarghâ kecuali èpènta'è pertanggungjawaban sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang kalambhina. Manabi sampè' ta' èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, rèng binè' sè akang-bengkang otabâ sè nyetrit sampè' èkatèla' bhâdhânna, ka'dinto dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rèng binè' ghellâ' ka'dinto ta' kèra ngèdhing bâuna sowarghâ. "La yajidna arfal jannah," bâuna sowarghâ. "Ala inna arfal jannati yujadu min masafati," napa nyamana, "khamsami'a am." Padahal bâuna sowarghâ ka'dinto bisa èkèdhing bâuna dâri jarak tempuh perjalanan 500 taon. Jarak tempuh perjalanan 500 taon nèka bâuna sowarghâ èkèdhing nyengnga'. Bânnè 5 meter. Padâ bi' bâuna, padâ bi' bâu nèka biyasana bâu sè jhubâ' ka'dissa'. Mon koro bâuna copa', bâuna orèng jâgâ tèdung, jarak 5 meter ta' bisa ta' kèdhing. Kèng mon bâuna bhâtangnga tèkos, tekka' 10 meter èkèdhing. Samè kalabân bâdâ bâu ka'dinto, bâuna ro'om, mènnya'. Mon baru ya, mon ngangghuy, pertama kali ngangghuy, ka'dissa mon koro jarak sakamar èkèdhing. Tapè mon la bâu mènnya' ro'om ghellâ' ka'dinto lolè sajjhâm, napa polè pas acampor kalabân pellona hur-duhur ka'dissa'. Maso' ka kamar adâ' ngèdhing bâu. Dhâddhi bâdâ bâu ka'dinto la kèra sè nyengnga'. Bâuna sowarghâ èkèdhing sampè' perjalanan 500 taon. Nèka ta' kèra èkèdhing kalabân rèng binè' kasiyat ariyat ngangghuy kalambhi, tapè ètèk bentuk tubuna èkatèla'. Bentuk tubuna èkatèla'. Nèka rèng binè' ta' kèra èpèrèng, ta' kèra napa? Ta' kèra ngèdhing bâuna sowarghâ walaupun ngangghuy. Kedua, è dhâlem ngangghuy kalambhi ka'dinto, napa nyamana, jhâ' sampè', oh, tello'. Sè nomer dua, jhâ' sampè' israf. Jhâ' sampè' israf. Ola bân israf, mubazir. Bisa koca'aghi israf atau mubazir. Ngangghuy kalambhi sè melebihi dâri kebutuhan, melebihi cè' lebbina sampè' 5 juta, sampè' 7 juta, sampè' 12 juta. Nèka khuyala, nèka sombong nèka. Kemudian, sè nomer tello', èngghi ka'dinto, bahwa abdhina sareng ajunan ngaonèngè, napa nyamana, kehebatan bân kemewahan bân kaagunganna manossa ka'dinto bânnè neng rasoban, walaupun ca'-bânnya'an orèng ghellâ' ka'dinto bangga kalabân rasoban. Na'am, abdhina sareng ajunan ngangghuy jubah, abdhina sareng ajunan ngangghuy gamis, abdhina sareng ajunan ngangghuy surban, abdhina bangga bânnè karana gamissa. Laèn èngghi orèng manabi bangga karana atoro' dâ' ka sunnatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bân orèng atoro' bân kèng polana bangga ngangghuy gamis. Orèng manabi bangga karana gamissa, bangga kèng polana gamis. Èkotèla' ghâghâ, ghântheng, napa nyamana? Masya Allah, padâ bi' ulama-ulama èhormatè. Nèka bangga karana gamissa, bangga karana jubana. Bangga karana jubah nèka sè apoka' tengnga, sè biyasana èkoca'aghi jubah. Gamis sè èangghuy nèka, nèka gamis. Jubah biyasana sè apoka' tengnga kasebbhut jubah. Pon. Nèka ngangghuy bangga kalabân sunnata Rasulullah, artèna abâ' bangga polana è dâlem keadaan ka'dinto abâ' atoro' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka parlo diapresiasi, bân nèka parlo ètingkataghi. Nèka termasuk buwâna iman, bangga abâ' atoro' dâ' ka Nabi Muhammad walaupun coma è dâlem rasoghân. Mon sampè' bâdâ orèng ngoca', "Sè maksod atoro' rè bânnè kalambhi. Yang penting atèna." Èngghi, sè palèng penting atè la karan. Tapè ngangghuy kalambhi penting jhughân. Sampèyan abhâjâng, yang penting khoso'. Ta' osa ngangghuy kalambhi sanèka. Yang penting nutupin aurat, atè khoso'. Èngghi, nèka penting. Kèng sampèyan ta' ngangghuy songko', dâ' remma sanèka kèdhi'. Èsellingngaghi nèka dâ' remma ta' ngangghuy songko' è dâlem abhâjâng. Termasuk adab kèya. Atè dâ' ka ghuru, ta' osa du-nondu'. Iyâ, la karan ta', nèka termasuk buwâ dâri adab, buwâ dâri atè. Sè asambhung dâ' ka Rasulullah, sè ngaghungngaghi dâ' ka Allah bân dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samè kalabân abâ', yang penting atè cinta dâ' ka Rasulullah. Bâ èngghi, mon orèng cinta dâ' ka Rasulullah, kalambhina atoro' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa bâ jubah, jhâ' bâ jubah andi'na rèng Arab, bânnè andi'na rèng Indonesia. Abdhina ta' nèro Abu Jahal, abdhina nèro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal ngakan, Nabi Muhammad adhâ'âr, tapè abdhina ta' nèro ngakan Abu Jahal, nèrowan dhâ'ârna Nabi Muhammad. Tekka rèng Arab bâdâ sè asurbanan, ta' nèro surbanna rèng Arab abdhina, tapè nèro surbanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta ngangghuy songko' mon nèro pastor. Dhusa, dhusa. Haram, haram. Ngangghuy songko', kèng niyat atoro'a songko'na pastor. Ko' nyongko', dhusa. Adâ songko' padâ bi' mangkok. Kassa' jhughân haram. Dhâddhi abâ' nèka ngangghuy kalambhi surban, jubah, kassa' atoro'a ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman bangghâna abâ' bânnè kalabân ngangghuy gamis jubah, gamis sè kabhunga, tapè karena atoro' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè parlo èparhatiyaghi è dâlem ngangghuy rasoghân. Sè parlo jhâ' sampè' abâ' bangga ketika ngangghuy gamis, ngangghuy jubah, ngangghuy imamah, ngangghuy napa sadhâjâna, syal, rida. Bânnè bangga kalabân gamissa, bânnè bangga kalabân jubah, napa, surbanna, tapè bangga kalabân. Mangkana neng Tarim ka'dinto neng Hadramaut. Neng Tarim Hadramaut ka'dinto. Ta' ngangghuy imamah kan zaman lambâ'. Lambâ' neng zaman lambâ' ka'dinto. Orèng ghellâ' ta' ngangghuy imamah kecuali ampon nèngalè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan zaman. Anapa biyasana malè ta' sombong orèng. Malè, karena biyasana orèng ghellâ' manabi ngangghuy gamis, ngangghuy jubah, orèng merasa ghâgghâ, merasa samporna, merasa adâ' remma. Kan neng Tarim, sebagian ulama neng Tarim ka'dinto ta' ngangghuy surban, ana' ta' ngangghuy surban, santrè ta' ngangghuy surban, kecuali ampon bisa nèngalè Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan termasuk tarbiyana Syaikhona Al-Habib Umar, neng sebagian kètabbhâ bân sebagian bhudhâ èjellassaghi, santrè manabi ghi' ta' akabin, ka'dinto ngangghuy surban jhâ' sampè' lebbi dâri sameter. Surban, ngangghuy surban, tapè jhâ' sampè' lebbi dâri sameter. Jhâ' sampè' lebbi dâri sameter. Bân ngangghuy è dâlem keadaan akadhi neng sholat, otabâ è dâlem keadaan, napa nyamana? È dâlem keadaan sholat Jumat, otabâ hadir dâ' ka acara-acara, tapè surbanna jhâ' sampè' lebbi dâri 3 dhiro'. Otabâ 3 dhiro' nèka sekitar sameter lebbi sakonè'. Ta' sampè' 2 meter, ta' sampè' sameter satengnga. Anapa? Polana malè ta' sombong atèna. Malè ta' andi' atè, "Oh, ta' ngangghuy surban rajâ, ta' ngangghuy, yâ." Apa lo ngangghuy surban rajâ bangga. Dengan bangganya. Malè ngangghuy surban niyatta atoro' dâ' ka Rasulullah bânnè karena ghâ'-angghâ'ân. Nèka termasuk tarbiyah dâri sebagian ulama, akadhi Syaikhona Al-Habib Umar. Kan manabi neng Darul Mustafa ka'dinto, na'-kana' sè ghi' ta' akabin, ngangghuy surban, cuman jhâ' sampè' ngangghuy surban jâ-rajâ. Akadhi sampè' lebbi dâri sameter ka'dinto, sameter, 3 dhiro', 3 dhiro' nèka sekitar sameter kan? Sameter. Nèka jhâ' sampè' ngangghuy saka'dinto. Anapa? Tarbiyah. Bânnè ngarammaghi parkara sè halal, tapè ka'dinto la karana tarbiyah, sopajâ abdhina sareng ajunan jhejjhek istiqomah ngangghuy surban, napa nyamana? Ngangghuy surban kèng karana atoro' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bâru dhâggi' manabi lestarèna rajhi, otabâ lestarèna èparèngè amanat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem pong-kampong nyebbhârraghi èlmo. Wa jam'ul ilmi fi tarkin nu'asi, bân orèng manabi ngompollaghina èlmo, orèng ghellâ' ka'dinto terro, napa nyamana, ngompollaghina, ghâdhuwânna èlmo bânnya', bânnè kalabân rasoban, bânnè kalabân orèng kapalana nèro ulama, pas, otabâ bahkan andi' kètab. Biyasana neng Madhurâ nèka manabi namoy dâ' ka sèttong kèyaè, kètabbhâ bânnya'. Oh, masyaallah, kètabbhâ bânnya', alèm kèyaè. Arapa kètabbhâ bânnya'? Padahal kètabbhâ laèn diskonan otabâ laèn juwara'an, ta' tao ka-bukka'. Dhâng-kadhâng bâdâ sè ka'dinto. Bâdâ dhâng-kadhâng lakaran alèm ongghu. Kètabbhâ bânnya' alèm ongghu. Èbâca kabbhi, bahkan bâdâ sampè' ngafallaghi kabbhi. Akadhi abdhina rèng-orèng dâri santrèna, dâri ca-kanca rubat, ca-kanca sè mondhuk istiqomah, sè abit neng rubat ka'dinto, Rubat Tarim. Namanya Habib Salim Asy-Syatiri, bâdâ tamoy acabis dâ' ka Syekhuna Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Mudah-mudahan abdhina sareng ajunan ollè barokahna beliau. Bâdâ tamoy sambi nantos beliau maso' dâ' ka perpustakaanna beliau, perpustakaan khusus beliau nèka. Beliau kètabbhâ èsabâ' neng dâlemma, berarti perpustakaan pribadi. Ngalèng coma cè' bânnya'na kètabbhâ beliau. Bânnya' kètabbhâ beliau. Akhirnya marèksanè dâ' ka Habib Salim, "Ya Habib, ta' encan tamoy nèka. Ya Habib, ajunan ka'dinto kètabbhâ bânnya'. Lastarè mos kabbhi ka'dinto kètab, ya Habib." Dhâbuna Habib Salim, "Mon ka engko' mon atanya kètab, bânnè maca kètab, mara èafallaghi kabbhi apa enjâ' rè kètab." Artèna bâbâk anu, bâbâk onèng mon atanya. Bâbâk onèng manabi atanya. Mon sakellas beliau ka'dinto bânnè maca kètab. Tapè ngafallaghi, hafal bhunten kètab sè bâdâ neng ka'dinto nèka. Artèna napa? Secara ta' langsung beliau ka'dinto tahaddus bin ni'mah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Kabbhi kètab sè bâdâ neng dâlemma nèka sè jhâ' rajâna, mara èafallaghi kabbhi. La ilaha illallah. Wa jam'ul ilmi fi tarkin ma'asi. Tapè ngompol mon terro andi' èlmo sè bânnya' nèka bânnè kalabân, napa nyamana? Bânnè kalabân kalambhi, tapè kalabân ongghu-ongghu dâlem nyarè èlmo sampè' ta' rèng-sarèng. Sampè' ta' rèng-sarèng. Malar moghâ èparèngè taufik bân hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bisa mujahadah bân ongghu-ongghu ing dâlem ngasèllaghi èlmo sè manfaat, sè barokah, sè nyambhungngaghi abâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè nyambhungngaghi abâ' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nèka ajâ' beliau Hadratus Syekh Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad alaihi ridwanullahi ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa salak fi maslakihi ila yaumi liqa'illahi ta'ala. Beliau ka'dinto adhâbu pertama kali sè wajib èkalakonè kalabân santrè sè mondhuk neng sèttong tempat, otabâ sè bâdâ'â sè orèng ghellâ' tamaso' thariqah. Thariqah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama kali sè kodhu lakonè èngghi ka'dinto tashihut taubah. Èngghi ka'dinto ongghu-ongghuwaghi atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lastarè èjellassaghi kalabân sebagian para ulama, bân serrèng èlang-ulang ka'dinto neng pertemuan ri'-bâri'ân bahwa at-thariqah ka'dinto, thariqah ka'dinto husnu tadbiqis syariah. Thariqah ka'dinto napa? Napa sè maksod thariqah? Thariqah ta' bânnè laèn kalabân syariat. Thariqah ka'dinto sèttong kalabân syariat. Syariat ka'dinto undang-undang, ngalaksana'aghi syariat ka'dinto nyamana Thariqah. Ngalaksana'aghi syarè'at ka'dinto thariqah. Dhâddhi parlo èparhatèyaghi. Bâdâ sabâgiyân orèng ghellâ' ampon mondhuk neng sèttong pondhuk, ampon atèna ghellâ' asambhung dâ' ka kèyaè, atèna ampon ajhânjhi dâ' ka kèyaè ngamallaghi èlmo bân ngamallaghi sunnah-sunnah sè èjellassaghi neng pondhuk ghellâ', kapèlè-pèlèman orèngnga ghellâ' ka'dinto maso' dâ' ka thariqah laèn, maso' dâ' ka thariqah laèn. Nèka ta' ponapa. Cuman manabi pas sampè' andi' pangrasa, engko' ghi' ta' toman maso' ka thariqah, sedangkan orèng ampon abit neng pondhuk, nèka sala. Anapa? Terros sampèyan neng pondhuk bânnè thariqah. Dhâddhi setiap orèng ka'dinto maso' ka pondhuk, nèka ampon bâdâ thariqana. Napa thariqana? Undang-undang sè bâdâ neng pondhuk ghellâ' ka'dinto artèna thariqah. Dhâddhi thariqah ka'dinto husnu tatbiqis syariah, husnul amal bis syariah. Ngalaksana'aghi syarè'at tapè kalabân bhâghus, nèka sè èkoca'aghi thariqah. Setiap thariqah ka'dinto bhidhâ. Bâdâ sabâgiyân ulama ketika, napa nyamana, ketika mimpin murid dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpatetteng kalabân èlmona. Adzikir ta' osa. Bâdâ sabâgiyân hatta adhinggallaghi dzikir. Bâdâ. Ngala' dzikir nat sunnah malolo. Artèna nat sunnah ka'dinto, ngala' dzikir sè subhanallah, subhanallah, 33 kalè, alhamdulillah, 33 kalè, Allahu Akbar, 33 kalè, marè abhâjâng, marè ka'dinto sibuk kalabân èlmo. Èlmo. Bâdâ la karan ta' osa èlmo. Wirid la wirid malolo. Wiridan ka'dinto cem-macem. Bâdâ sabâgiyân ulama ngala' wiridan sholawat, oh, bânnya' maca sholawat. Thariqana, tang jhâlân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè bukan berarti kapala orèng ghellâ' awirid maca sholawat bânnya', kemudian ta' ngalaksana'aghi, ta' abhâjâng dhuhur. Bânnè thariqah nèka. Bânnè thariqah. Ah, syariat itu ta' èangghuy. Kèf thariqah? Thariqah nèka ngalaksana'aghi syariat. Syariat kan bânnya', bâdâ iman, bâdâ Islam, bâdâ ihsan. Cuman kabânnya'an manabi orèng maso' ka thariqah, ka'dinto ihsanna sè èpanampa'. Dâ' ka sè ihsan ka'dinto sè èjhung-èjhungngaghi ka'dâ' sè èsabâ' partama kalè. Kalabân awirid, kalabân nyocè'è atè. Tapè bukan berarti bhâjâng, pasa, zakat, nyalè orèng, napa, nyegghâ abâ' dâri nyalè orèng. Nèka dinaghi bhunten. Kapan maso' ka thariqah merasa lebih mulja? Bânnè thariqah ya nèka. Dhâddhi, setiap santrè maso' ka pondhuk, ka'dinto ampon maso' ka thariqah. Thariqana sèra? Thariqana ghuru. Bâdâ sabâgiyân ghuru nganjurraghi maca Ratibul Haddad. Bâdâ sabâgiyân ghuru nganjurraghi maca sholawat. Bâdâ sabâgiyân ghuru nganjurraghi maca Ya Arhamar Rahimin. Ka'dinto thariqana santrè, jhâlânna santrè menuju dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman partama kalè sè wajib èbâjâr kalabân santrè ketika maso' dâ' ka thariqah. Bâk thariqah ka'dinto neng masjid, otabâ thariqah sè èlaksana'aghi neng pondhuk, otabâ thariqah sè èlaksana'aghi neng mosolla-mosolla, otabâ thariqah sè èlaksana'aghi neng perkumpulan-perkumpulan, ka'dinto thariqana. Partama kalè sè èlaksana'aghi èngghi ka'dinto taubat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakni, adâ' ghunana sampèyan awirid bit-abit, adâ' ghunana sampèyan nyarè ilmu bit-abit, adâ' ghunana sampèyan nèka bit-abit, manabi sampèyan ghi' ta' ataubat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena partama kalè sè wajib èlaksana'aghi kalabân santrè èngghi ka'dinto tashihut taubah, mateppa' taubat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mateppa' taubat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa taubat ka'dinto? Sidqun nadam 'ala dzunub. Kasta pernah lambâ' toman car-pacaran. Kan lambâ' sabellunna mondhuk car-pacaran, maso' ka pondhuk kasta. Nah, nèka taubat. Tapè manabi sabellunna mondhuk car-pacaran, maso' ka pondhuk kèkèr-pèkkèran ka pacarra. Nèka bânnè santrè. Ghi' ta' èkoca'aghi morèd. Ghi' ta' èkoca'aghi santrè sama sakalè. Hatta dhâddhi ustad. Bârâmpa ustad? 11 taon dhâddhi ustad è pondhuk. Ghi' ta' èkoca'aghi ustad sama sakalè, hatta ghi' ta' èkoca'aghi morèd. Anapa? Manabi ghi' ta' sidqun nadam, andi' kasta kalabân dhusana. Kan lambâ', lambâ' arapa? Toman nyakè'è ka rèng towana. Dâpa' ka pondhuk polana lambat kèrèman, èpèsowan rèng towana. Nèka ghi' ta' èkoca'aghi santrè. Ghi' ta' èkoca'aghi morèd. Pertama kali, awwal syai', awwalu syai'in yabda'u bihil murid fi thariqillah tashihut taubah. Napa tashihut taubah? Pertama kali èngghi ka'dinto sidqun nadam. Kasta ngalakonè ma'siyat. Nah, lambâ' toman ngalakonè ma'siyat, lambâ' toman car-pacaran, lambâ' toman, namanya mana, lambâ' toman apèsowan, lambâ', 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 kapan la maso' ka pondhuk, kodhu kasta. Nomor dua, sihatul azm ala tarkil aud. Andi' neng atèna, andi' niyat sè ongghu-ongghu, sihatul azm, ongghu-ongghu andi' niyat, ta' abâliyâ polè. Mon satèya, kabâlâ pondhuk tellak bi' HP. Arèya HP agu-ganggu. Masya Allah, bhâghus. Nèka maso' ka koncon taubat. Dhâggi' mon molè, iyâ, tèko polè, sempen nomerra. Ma, mon ghi' nomerra kassa ghi' ta' èhapus, berarti ajunan ghi' andi' niyat abâliyâ polè. Mahi taubah. Nèka bânnè taubat nyamana. Mon atobhât ongghu, kasta sampèyan toman pun-telponan, kasta sampèyan toman car-pacaran, kasta sampèyan toman ta'-banta'an, hapus nomerra. Anapa? Karena bâdâ syarat sihatul azm. Hama Nabi ta' kasta sama sekali. Hak nomerra ghi' èsempen. Bahkan, naudzubillah, bâdâ sabâgiyân bângal santrè sè bângal nantang dâ' ka Allah, bângal nantang dâ' ka para ghuru, kalabân ngèbâ HP ka pondhuk. Wallah, bânnè santrè. Hatta 11 taon. Mon orèng ghellâ' ka'dinto ghi' ta' maso' dâ' ka taubat. Mon orèng ghellâ' ka'dinto ghi' ta' maso' dâ' ka awwalu syai'in yabda'u bihi fi thariqillah at-taubah. Tashihut taubah. Mangkana Najib, bâ'-abâ'na sareng abdhina serrèng nemmo sabâgiyân santrè mondhuk bârâmpa taon. Abdhina bânnè ghun mondhuk. Ala akhidmah neng pondhuk sampè' 11 taon. Oh, akhidmah ka pondhuk 11 taon. Akhidmah ka pondhuk 5 taon. Bânnè ghun mondhuk. Akhidmah ka pondhuk, artèna marè lulus, ghi' bâdâ neng pondhuk polè 5 taon. Thayyib. Molè abhânta akhèr. Hatta dhunnya alako. Napa polè akhèrat? Dhunnyana sempit. Bâdâ dhunnyana sempit, ta' toman ajâng-bâjâng. Thayyib. Alako napa sampèyan 11 taon è pondhuk nèka? Napa lakona sampèyan 11 taon è pondhuk? Ma' sampè' molè sampèyan ghi' abhâjâng malarat. Napa sampèyan lakona è pondhuk ma' napa polè aberjamaah? Abhâjâng nèka sampèyan malarat. Bâdâ santrè 11 taon. Lès, anapa? È pondhuk ta' taubat. È pondhuk ghi' pancet kalakoanna sabellun mondhuk, kabâlâ pondhuk padâ, molè padâ. Ta' obâ. Tapè bâdâ sabâgiyân santrè mondhuk ta' sampè' sataon, 4 bulân. Wâjibhâ nemmo ka'dinto bâdâ sabâgiyân santrè ka'dinto 4 bulân, kan dâpa' ka molè, èlmona manfaat. Napa polè pas dhunnyana. Dhunnya, karena dhunnya nèka noro', akhèratta cekka', Ratibul Haddad cekka'. Ratibul Attas cekka'. Padahal neng pondhuk cuman 4 bulân. Lès, è pondhuk kasta. Sè èkalakonè lambâ' kasta. Engko' ambu. Ollè 4 bulân, rèng towana adhingghâl omor, rèng towana kakorangan, kaseppèyan, akhèrra terpaksa ana'na pakon nolongè. Kan è dâlem masa zaman samangkèn ka'dinto taubat ètarèma sareng Allah. Ih, èobâ dhunnya akhèrat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasyan bânnè, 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 bânnè. Nah, kan taubat. Kèf èkoca'aghi taubat. Keluar santrè kabâlâ katemmo sareng pengurus aso' abuko. Anapa? Tako' dâ' ka pengurus, tapè ta' tako' dâ' ka Allah. Kèf. Oh, bânnè taubat nèka. Nèka èjellassaghi beliau, cong-lancong dâ' remma morèd, ketika ngadhep kalabân maksiat, ketika apolong kalabân maksiat, morèd ngaonèngè, napa nyamana beliau ajellassaghi kadhi ponapa thariqah otabâ jhâlân sè teppa' menuju dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, salestarèna orèng ghellâ' ka'dinto atobhât. Salestarèna orèng atobhât, malar moghâ èparèngè taubat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokah malem arè Sennèn. Neng arè Sennèn ka'dinto, Rasulullah serrèng adhâbu bân ka'dinto serrèng èmodhâ, artèna jhâ' èmodhâ. Beliau ka'dinto, ghuru abdhina ngèmodhi, Syaikhona Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim, ngèmodhi dâ' ka para santrè setiap arè Senin, akadhi setiap arè Senin. Bân marèna maos Wiridul Latif, beliau adhâbu, napa nyamana? Saongghuna kalakowanna bâ'na satèya èlaporraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka, èlaporraghi sareng para malaèkat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' neng buku laporanna bâ'na dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata terakhir-terakhir otabâ awal-awal bâdâ kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Palèng bhâghussa èssèna buku, palèng bhâghussa, termasuk palèng bhâghussa èssèna bukuna abâ' sè èlaporraghina dâ' ka Allah, manabi neng bukuna abâ'na atolès taubat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palèng bhâghussa, palèng bhâghussa èssèna buku, manabi ternyata neng buku ghellâ' atolès napa? Atolès taubat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ ètolès sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân pamaso' dâ' ka orèng-orèng khawasut tawwabin. Khawasut tawwabin, innallaha yuhibbut tawwabin. Kan Rasulullah adhâbu, "Inni astaghfirullah wa atubu ilaihi fi kulli yaum mi'a marrah," otabâ fi riwayat sab'in marrah. Engko' atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap arèna, èngghi ka'dinto 70 kalè otabâ 100 kalè. Bâdâ samangkèn santrè maca istighfar, tapè ta' toman mènta sapora dâ' ka Allah. Maca astaghfirullah wa atubu ilaih, tapè ta' toman atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk, napa nyamana? Jhâlân, termasuk jhâlân. Jhâlân, cèp-nyècèpèn. Atobhât maca istighfar. Tapè hakèkatta tobhât mènta, hakèkatta istighfar bânnè maca istighfar. Tapè mènta sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, taufik, malar moghâ èparèngè taufik sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta nafiq, sampè' bâ'-abâ'na ka'dinto jâgâ dâri tèdungnga abâ'. Wa nalhaq bil fariq, bân malar moghâ abdhina sareng ajunan maso' dâ' ka rombonganna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa nadkhul fi khiyaril khalaiq, bân maso' dâ' ka golonganna para auliya-auliya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nadzuq bi adzwaqil haqaiq, bân arassa'aghi hakèkat-hakèkatta syariat bân ongghu-ongghuna syariat. Karana bhâjâng ka'dinto bâdâ ghâmbhârrâ, tapè bâdâ hakèkatta bhâjâng. Apasa nyarè èlmo bâdâ ghâmbhârrâ. Napa ghâmbhârrâ? Sampèyan neggu' kètab nèka termasuk ghâmbhârrâ. Èjhelling bi' orèng. Oh, nyarè èlmo. Neggu' kètab bân neggu' pen, tapè hakèkatta nyarè èlmo bânnè neggu' kètab. Hakèkatta nyarè èlmo bânnè neggu' kètab. Orèng abhâjâng bâdâ ghâmbhârrâ, napa ghâmbhârrâ? Ngangka' tanang, aruku', asojud. Nèka suratus shalah. Tapè hakèkatta bhâjâng, hakèkatta al-hudur ma'allahi ta'ala, hadir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. La ilaha illallah, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih. Kan sebagian morèd sè ongghu-ongghu ka'dinto acabis ka ghuru. Mènta tashihut taubah. Tashihut taubah. Sanad tashihut taubah. Kan sebagian morèd ka'dinto manabi ètalkèn kalabân ghuruna, bâdâ talkèn ka'dinto taubat. Dhâddhi, akadhi Rasulullah abai'at dâ' ka sahabat untuk ataubat, terros asampong, asampong, sampong dâ' ka sebagian morèd. Tapè biasana ka'dinto taubat la ta' bai'at, ka'dinto bai'at khusus la kan. Sebagian ka'dinto. Wa illa bai'at secara umum. Bai'at secara umum. Bai'at ka'dinto perjanjian, ajanji secara umum. Fatihah. يا ربنا اعترفنا.